Wilujeng enjing sadayana, nepangkeun nami abdi Maria Immanuela Goekarus, biasa disebut Ella, di kelas 12 opat. Narasumber panggilan profesi abdi namina Giana Niluh Desiana Ero, yuswana 25 tahun, dumuk di Gang Masjid Hiji, Komplek Vincentius. Sareng anjeunna damel salaku apoteker. Wawancara dilaksanakan di imah narasumber tanggal 31 Oktober 2024 di mimitian Tabuh Tilu Sonten. Sakitu wae, hatur nuhun. Tentunya sebelum wawancara dilaksanakan, saya harus mempersiapkan beberapa hal. Berikut tahapan yang saya lakukan sebelum wawancara dilaksanakan. Pertama, saya akan menentukan topik yang akan dibahas bersama narasumber, seperti perjalanan narasumber selama masa pendidikannya sampai ke pengalaman bekerja. Lalu yang kedua, saya akan menentukan narasumber dan langsung menghubungi narasumber, di mana di saat itu juga saya akan berdiskusi dan mengkomunikasikan kapan dan di mana wawancara akan dilakukan. Lalu yang ketiga, saya akan menyusun daftar pertanyaan. Yang keempat, saya akan mempersiapkan diri saya pribadi secara fisik dan mental dan berlatih sebelum wawancara dilaksanakan. Lalu yang terakhir, di hari hanya saya akan mempersiapkan alat yang diperlukan selama wawancara seperti handphone, buku, alat tulis, dan sebagainya. Berikut sedikit cuplikan wawancara saya bersama Kak Desi. Oh gitu. Aku sih motivasi jadi apoteker ya. Lebih pengen meningkatin skill aku sih biar bisa bergaul sama orang lain. Kemudian membangun komunikasi, cara komunikasi aku. Kemudian tentu kan kalau apoteker klinis kan kita nggak langsung nih apa nih kalau penyakit di rumah sakit kan. Jadi aku tuh memiliki keterangan sendiri sama kalau penyakit misalnya obatnya apa nih kalau penyakit ini. Dibandingkan aku harus membuat suatu formula, obat itu sendiri menciptakan formula kita, aku kurang minat, aku lebih minat ke pelayanan gitu sih. So next, here I will conclude the result of my interview with Sis Desi. So firstly, based on my interview with Sis Desi, of course the pharmacist profession is vital for society because the role of pharmacist is also very much needed in the world of health, such as dispensing medicines, ensuring the medication used are safe, high quality, effective, and appropriate to the patient's illness. Then secondly, I saw that Sis Desi had interest in the health sector which focused on medicine. I also felt that Sis Desi was able to build good communication with people she had just met, that she was also able to communicate well with her patients. Then thirdly, I was very grateful to be able to interview Sis Desi as a clinical pharmacist who works in a hospital. Because after interviewing her, I learned more about the job of pharmacist, whether working in a hospital or industry. I also asked several questions related to studying pharmacy. That's my conclusion based on my interview with Sis Desi. To conclude, I will convey a quote from politician from India, which contains, "The future depends on what you do today. Take the time to choose a path that aligns with your passions, because success is not just about what you achieve, but about doing what truly fulfills you." Mahatma Gandhi. One, two, three, go. Apoteker hebat Indonesia, ahli obat dengan ilmu nyata, jaga sehat bantu semuanya, profesinya mulia dan bermakna. Apoteker penuh dedikasi, melayani bangsa dengan hati. Yuk bergabung jadi bagiannya, apoteker masa depan negara. Apoteker penuh dedikasi, melayani bangsa dengan hati. Yuk bergabung jadi bagiannya, apoteker masa depan negara.